Ah, lén boné. Oh, mapireng ajak dané. Minakadi nawegang titiang Gusti Patih, medal-medal anggan Gusti, titiang parekang sareng kalih, titiang sengit kasarengin balang. Gusti, mati lo tiang cetot. Angin parab dané né sing ja malénan tuah dané Gusti Madé Lot. Wih, enak promo wibawa. Angin lurus pedang. Wanti ana riwasri keramane. Wandira yata Sang Hyang Aji Saraswati. Wos kasidan Gusti. Wandungan lakena gati kanang para manuk wandira. Mati alui. Warasa sunia rika kanane kanang pratia pada sawah. Weh, rasjak suung. Sakutu-kutu, wong walang tan anu yatuan waswan. Aja jelema, balang, onyang sora buron sing ada mriki. Sing ada. Nyah. Ampun, sampun pada bayar ulun. Kowe para ayu pecah tuas sing bisa. Dan ini main ini dia. Ayu nunane pariyatna, ayu nunane pariyatna. Yo kapan titiang purun tuna pariyatna ngiring kaji hak memengan angan. Wah, sigra, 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 pokoknya. Ini lurus mendah. Asal biji. Wadian umawas kerapan. Mawas, mawas. Awi panggih Gusti. Wadian jerakan kemua keloro, poin manika. Titiang, nggih, sareng Gusti, sareng kali. Ya. Nggih, titiang. Wadian balak, poin. Inggih, titiang, Gusti Patih. Ya. Wadian punapa yata? Warasane dikabri sapuya sangkran. Diwasin kengken rupan danene. Oh. Wadiwasri kelamuane. Wong orang sok akena gatinian Raja Busana Tuan. Sedek Gusti Patih nganggo busana gelung agung, kengken wibawan Gusti Patih. Wow. Ya. Nggih. Lah. Nggih, ya. Wah, kegelung pun sira kagelung. Kagelung, kagelung. Wah, peditis siaja. Garuda Pungkur, Tuan. Oh, peditis Garuda Pungkur. Oh. Oh, dadah. Ilok ning sarwa manik maho tamu. Manik-manik, yo. Model del di Gusti Patih, ya. Iya, tuh, mau tadi lah. Luir nian kunang-kunang sayuteri kekanan. Weh. Kengkeng ya kunang-kunang. Gitu. Apa buah? Nggih. Wajah tameng dadu. Tuh, kaki tameng dadu, bapang, badong. Wah, wajah. Maju. Sot-sot nian kuacan sira Sang Gatotkaca. Oh, yén samoyan kéngkén ya kuacan duk Sang Gatotkaca. Iya. Wih. Pangaran sira Antu Kusuma Tlaga. Oh, Antu Kusuma. To pesengan busana. Wah, kampuh. Nggih, kampuh sané mangkin. Gringsing ringgit yata. Gringsing ringgit, pewayangan, kisah-kisah pewayangan itu kacaritaan di kampung. Apa bener? Sapa? Bujangga Carma. Bujangga Carma. Bujangga Carma. Sapa? Yan mangkin yata prabawan sira kriya depan. Nggih. Ring di pukita sida angaluhaken kanang cecina. Ijo mirip ada cacat. Yén kéto pasaluk jangkep di busanan dané né. Ngaliang sai sing. Lah. Iya, Jang. Belum sira tuan temake. Nggih, sugra titiang. Yan tuan temangke. Anu yata alungguh aning catus pati. Yén alih jani Gusti Patih, yén saeng di Pempatan Agung. Iya. Inggih. Wajah luwih katon siapa ya tetekap. Yén alih di catus pati cara nyén dané. Ah, cara nyén. Nyén angin. Nggih. Sadian siapa? Di Pempatan nih. Cina aja. Ya. Lengah. Yén ramayang tetangan Gusti, rerehang titiang ring catus pati. Ya. Ini. Sang Hyang Catur Muka Murti ring angan Gusti Patih. Catur Muka, Pandonga Gusti. Sot, sot, niwang, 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 catur. Sayuwaki. Antian paratnyan pukita sini. Oh. Wah, saja. Ya, tuan, tuan, oh, aneh, teleng, kanak, kasihan. Antian luhur kadi siapa? Ring dija nika? Ring teleng Kasiarnawa. Nah, Kasiarnawa. Iya. Wih, Kasiarnawa. Ya center nih. Hah? Ada yang jadi itu kan Kasiarnawa. Mana Kasiarnawa nak di center ada di sekalane. Ring teleng samudra luhur kaya siapa? Oh, ring di pasih maksudnya. Maro cinumpang ke pasih. Usak jalane, Pak. Tara usak. Oh, sekadi jlukung Palungguh Gusti. Apa jlukung awak? Sing orang di pasih. Maro, maro kambang jlukung. Tuh. Dewan Segara nih. Dewan Segara sang siapa? Oh, sekadi Sang Hyang Baruna Palungguh Gusti. Wah. Sot, sot, niwang, niwang, niwang ning Baruna makane. Inggih. Sang Angwasa wasita aning teleng kanan celan. Saning wasa ngwasi rika ring tengahing segara daleming samudra. Antian paratnyan puingane kemawon. Wala. Nggih. Yan mangkene saturan temak. Lah, ada tumut adan kawingkin puingane. Durus mamargiang Gusti ngiring watang ngiring hati watang ngiring. Wawasaning teleng kanan samudra. Durus. Wah. Kalih ruwa mangiring. Wah. Wah. Ini titiang. Wah, ceduh, wah, ceduh, wah, ceduh. Turang doh. Wah, wajah semawa. Turang semawa. Wah, barang wajah. Nah, ini. Ya. Inggih, tiga. Wah, gitu. Wah, ayo anti tuturan. Apa orang gitu? Wah, yang bener apa itu? Wah, ya, ayo balik lu bener apa? Orang bahasa Betawi ini. Bahasa Betawi. Tapi ini bahasa Kawi. Wah, yang bener apa? Wah, yang bener. Ceknya mau berungsut dan bungut nih. Nah, bungut nih banyak latik tuh. Waduh, aduh, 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 aduh. Wah, wah, gitu, wah, gitu. Ya? Wong maciri mawibawa sira krian. Sayuwakti. Wah, kamu kemana masih tuan? Dulu. Iya. Yén suba Gusti Patih medal, oi, kaji rasa nadak ané marané suung mesra, kaji rasa galak. Nah, ini maka Cina pemimpin. Nggih, titiang, titiang Gusti. Nggih, titiang. Wantian lilu rituasira, tuanta kaya mangké. Ledang kanti kayun Gusti kadi mangkin napi sané mawinan? On, ana wanéh diatur. Kita bénten tios. Riwus kerta yatuh di kanak kakak. Jak becik panggih titiang, tingakin titiang jagaté Gusti. Wénten ana yatuh ing kéné kaning wewidangan jagat. Nggih. Wénten niki ring wewidangan jagat Bedulu. Pat wénten ring, apa wastané? Wanayu. Wanayu. Benar. Ora sama yata watek berarti datan anu wani kuat awan. Oh, onyang seminut sing ada bani lempar. Apa aja titah Gusti Patih? Ya kami kau, ya kau. Apa ya tadi pertanyaan makan cerah? Napi sané mawinan? Apa sang paraga nata? Sida angayomaken para watek berarti. Do sawiréh pemimpiné ngajak. Becik pemimpiné. Purun nyingakin panjak-panjak. Becik taler pamargi jagat. Nah. Saur pemimpin. Aduh, manunggaling kaula kelawané. Nah, ini nyak mesikan. Nah. Wanda luwih diatur ing kanak-kanak jagat. Iya, temu wetanian mawuh-wuh diatur Indonesia wasi rekuan. Eh? Kalau mangké. Kayun Gusti mangké. Mapan ap jagat diatur kang kilaran. Anu kang kilaran Treta Yuda. Treta nuwa pada patekaning kali. Wénten pah-pahan jagat. Treta Yuga, Dwapara Yuga, apa buin jani ngincap ané madan Kali Yuga, Kali Sengara. Ri kalaning Kali Yuga mangké, Crak. Eh? Para sama yata diliput dening Panca Bayu. Nyak tetep ada Panca Bayu nitu. Itu bumi jani. Ri sampun sida kerta yata jagat iki. Yén sampun mawali becik jagat. Luung bumi, dak. Itu mawit anian wis yata kakilaran mawat kanan. So, ditu mara jeg luung. Pertak janone makejang panjak-panjak jeg sepi becik luung kal tepuk. Waduh. Eh. Menawa kita sampun kawula kecerang. Aduh. Anu yata werta kang werta. Ori narahaken yatri. Waduh, cara curi saya. Nggih. Napi wénten, napi wastané berita informasi kénten raosang titiang. Aning jagat Kusuma. Ring widang jagat Kusumané puniki. Nggih. Ana yatekang swayambara. Wéntenang kadi pasayembara. Yata mawetanilah. Yata luluh manah ulun lamah kanda kasidan. Ulun yata pepareng lawan Srinayu. Wénten kadiang payun Gusti mangda nyareng san daging sayembara. Iya. Payun jaga di Bekasih. Paman. Nggih. Utama yata ri kanan kanang saya. Nggih, tamu penyalin. Becik pisan punika. Sang apa yata? Sida angruruh yata gatene kanang daging sayembara. Nggih. Marang sedah wong yata kan. Leres ane wasta sedah wong punika. Yata pinaka pamucuk kanang sayembara. Nah, nika anggena bantang pinaka daging sayembarane. Ora sampun. Anu yata sang sida ngambet yata kati kanang sedah. Yen sampun ngemolihang sedah wonge punika. Yata mepraya. Nah, manadi sanga pateh aning jagat. Dados tabeng wijang riki ring widang jagat Kusiman, pulang mangap macan gading Kusimani. Yata mawetanian. Amrih sira tuwata bareng aning saya. Sayuwakti. Sane mangkin jelas punika. Yen sampun Gusti dados pepatih, ngemolihang wasta sedah wong punika, paling ten balak dados pekaseh. Titiang sinoman kangge. Boleh. Nggih. Anu yata angawe sungsekel ikang antuk werdaya. Tapi dados sungsut kayun Gusti. Mapan weruh ring rupa, pang weruh ring rupa, weruh ring anak. Nah. Kiunak seada masih jelek. Sampun nika sanget banget. Ada nika tawang rupane sing kena itu alih. Jangan alih kok, bet-bet alih. Puniki antuk Gusti. Menawine Gusti nak sampun sidi mandi. Wih. Ten minten malih sane wenten nanding. Nah, indayang tenung ring dija menawi wenten cihna ciri. Wenten teja menapi-napi. Indayang. Wah, pamargine punika. Ya jalan manten. Yen mbok ke jero pasti kecunduk. Benar. Ya, waduh, anu ya, Dodek. Nggih. Irika ring stut tengah ing setara Gandamayu yata anu. Ya dah. Wah, ada-ada sir nene. Itu sedah wong di setara Gandamayu. Melih benang. Mapan Kusiman nak ada madan setra Wariba. Setra Wariba. Atau kenten pirangan titiang minabang di tengah setra Wariba. Wah, niku magenah. Ring deleng kana pengastaran ya tuh lungguh sira. Sedah wong punika patut pada gelis ya. Pemalu. Mapan natan menawa ya teka pepakon. Inggih. Lah, singgara, singgara mangkin. Wonten sumucuk ya tuh aneh kena. Mrika mangkin ke setra, oh, Wariba. Iya. Nggih, titiang wantah nggih. Tuh kapan titiang purun puno klemak. Titiang sing puno Gusti. Terus. Wah, tumput para lawan silampah. Nah, ini titiang sakit. Iya. Setra, nggih. Marga punika Gusti. Harus waspada. Sing daging awak. Jani raga kemo. Ketemu semune nih. Sing mikir yang penting ada di Bekasi. Wah. Tuh, Gusti. Iya. Nggih, titiang. Nata naswe ri lampah sira tuanku. Tuh, sing makelo adi rasa pajalan ini. Sampun prapta yata. Aneng ancak sajening setra. Niki ancak-ancak setra Wariba, Ratu. Ayo, kita balik, balik aja. Nggih. Mapan antian luwih matur kamu yata. Aduh. Niki sampun kapit taru ageng-ageng puniki. Jek, jek.